한 주 이렇게 강단에서 여러분을 뵙지 못하고 보니까 너무 반갑고 기쁩니다. И я очень рад приветствовать вас. 지난주는 제가 아르메니아에서 새벽 6시에 실시간으로 여러분과 함께 예배를 드렸어요. И на прошлой неделе в 6 утра по грецкому времени я с вами проводил через онлайн в Армении богослужение. 근데 제가 굉장히 감동받은 건 성가대였어요. И то, что я получила наибольшую благодать тогда, это было вот хор. 영상으로 이렇게 보는데도 성가대 찬양 소리가 너무 잘 들리더라고요. 너무 은혜를 많이 받았습니다. Даже если я слушаю через видео, я очень хорошо смогу слушать. 그 목사님들이 전부 다 그 시간에 각 자기 본 교회에 실시간으로 각 방에서 틀어놓고서 예배 같이 드렸는데 내가 보니까 우리 교회가 최고 은혜롭더라고요. И именно вот наша церковь наилучшим образом благодать получила. 목사님들이 말씀 들으면서 와서 이렇게 보고 또 가고 그랬는데 И другие пастора тоже видели. 오늘 또 이렇게 성가대 찬양을 들으니까 너무 행복하고 기쁩니다. И сегодня тоже я еще раз послушал хор, и я рад. 세계에서 가장 잘하는 찬양 같아요. Мне кажется, во всем мире самые лучшие. 자, 오늘 말씀을 우리 함께 살펴보려고 한 제목은 그리스도 안에서 인정함을 받은 자 이런 얘기입니다. И рассмотрим сегодняшнее кафедральное послание с темой «Тот, кто признан внутри Иисуса». 성도들이 가장 많이 하는 착각이 있어요. И есть самое большое заблуждение, которое верующие делают. 뭐냐면 나는 응답이 없다 이런 말을 많이 해요. Они много говорят, у меня нет ответа. 다른 사람은 참 응답도 많이 받는 것 같은데 왜 나는 그렇게 신앙생활 하는데도 응답이 없지? 이런 사람들이 많아요. Очень много таких людей, которые говорят, вот другие люди получают ответ, но почему у меня нет ответа? 또 하나는 나는 능력이 없다 이렇게 생각을 합니다. И еще они так думают, то, что у меня нету никаких сил. 아니 세상에 똑똑한 사람도 많고 능력 있는 사람도 많은데 왜 나는 이렇게 능력이 없지? 이렇게 생각하는 사람이 굉장히 많아요. И очень много таких людей, говорят, в этом мире очень много людей, которые добились успеха, умные, но почему у меня 또 нет 착각을 такого? 합니다. 나는 왜 부족할까? 난 너무 부족하다. 이렇게 생각하는 사람이 많습니다. И очень много людей, которые еще так заблуждаются, почему же я так недостаточен? 이 말이 맞는 걸까요? Разве это правильные слова? 지금 이 앞에서 말한 세 가지가 이게 정답일까요? И то, что я вам говорил сейчас о 3 вещах, это 여러분 правильный 어떻게 ответ? 생각하십니까? Как вы думаете? 성경 구절 몇 군데만 한번 보겠습니다. И рассмотрим местописание в Библии. 이건 하나님의 말씀이니까 여러분들이 잘 들으셔야 돼요. Так как это Божье Слово, вы должны хорошо послушать. 에레미야 33장 1절로 3절에 이런 말씀이 있어요. От Иеремия 33, с 1 по 30 говорится так. 에레미야가 시위대 뜰에 갇혀 있을 때에 여호와께서 말씀하시기를 그에게 두 번째로 임하시니라. 이르시되 이를 행하시는 여호와 그것을 만들어 성취하시는 여호와 그의 이름을 여호와라 하느니가 이와 같이 이르시되 너는 내게 부르짖으라. 내가 내게 응답하겠고 내가 알지 못하는 크고 은밀한 일을 내게 보이리라. 아멘. Аминь. 여기 보면요, 에레미야가 감옥에 갇혀 있을 때라는 겁니다. И здесь говорится, где местописание, когда Иеремия находился в темнице. 자, 여러분 감옥에 갇히면 능력이 있다는 거예요, 없다는 거예요? И когда вы находитесь в темнице, у вас есть силы или нету? 아무것도 할 수 없는 상황이잖아요. Это же ситуация, когда вы ничего не сможете сделать. 근데 그때 하나님께서 에레미야에게 이런 말씀을 하는 거예요. Но именно тогда Господь сказал Иеремии так. 네가 일을 하는 게 아니라는 거예요. 내가 일을 한다는 거예요. Говорится, не ты делаешь, а я делаю. 네가 그 일을 성취하는 자가 아니고 내가 그 일을 성취한다는 거예요. Господь говорит во 2 стихе, так говорит Господь, который сотворил. 그러면서 뭐라고 하냐면 너가 할 수 있는 가장 손쉬운 게 하나 있는데 너는 내게 부르짖으라 그래요. И в 3 стихе говорится, воззови ко мне. 여러분이 아무리 능력이 없고 아무리 힘이 없고 아무리 부족해도 기도할 힘은 있지 않겠어요? И насколько у вас не было бы ничего, но у вас же есть сила одно, то, что вы можете 자, 그러면 молиться. 그 기도를 하면 어떤 일이 일어난다고요? И когда вы будете молиться, какие дела будут происходить? 나는 네게 응답을 하겠고 네가 알지 못하는 크고 은밀한 일을 네게 보이리라. Говорится, воззови ко мне, и я отвечу тебе, покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь. 한번 본인에게 물어보세요. 난 정말 기도도 할 수 없는 정도의 수준인가? И спросите сами у себя, что у меня настолько такой уровень, что я не могу молиться. 그게 아니라면 여러분은 나는 부족하다, 힘이 없다, 나는 못났다 이렇게 말할 자격이 안 되는 겁니다. А если не это, то вы не имеете права говорить то, что у меня нету силы или я недостаточно. 우리가 기도할 수 있다면 그 단어는 안 맞는 말이에요. Если вы умеете молиться, то это не совпадает.
그러니까 기도를 안 하니까 내 한계에 내가 잡혀 있는 것이지 기도하는데 뭐가 문제가 되겠어요? Вы просто не молитесь, не то, что не умеете молиться. 힘없다, 부족하다, 능력 없다, 응답 없다 하는 사람은 기도를 안 하는 사람이라는 거예요. И люди, которые говорят, нету силы, нету ответа, это те люди, которые не молятся. 그럼 뭐 하고 있다는 거예요? А что они делают тогда? 매일 걱정만 하고 있다는 거예요. Говорится, что каждый день они находятся внутри переживаний. 자, 옆 사람한테 인사합시다. 이제 걱정 좀 кыман합시다. Давайте поздороваемся друг с другом, давайте перестанем переживать. 이제 기도를 시작합시다. И давайте начнем молиться. 그냥 얼굴에 그냥 걱정을 달고 살아요. И все люди, в лице написано, что переживание есть. 난 능력 없다. 나는 힘 없다. 나는 부족하다. 하루 24시를 그 생각만 하고 산다니까. И у меня нету силы, я не могу ничего. В течение одного дня человек так думает. 다시 얘기합시다. 기도할 수 있으면 상관없습니다. И давайте еще раз поприветствуем друг друга, если мы можем 옆 молиться, 사람한테 то нет разницы. 얘기하라니까. 기도할 수 있으면 상관없습니다. Если мы можем молиться, то нет разницы. 안 믿어지니까 말도 안 하네 아주. Вы, наверное, не верите, что даже не здороваетесь теперь так. 아니 이건 내 말이 아니고 성경에 있는 말씀이라니까요. И еще раз говорю, это не мои слова, а то Божье Слово, которое говорится в Библии. 마가복음 9장 23절에 이런 말씀이 있어요. И даже от Марка 9:23 говорится так. 예수께서 이르시되 할 수 있거든이 무슨 말이냐? 믿는 자에게 능치 못함이 없느니라. И Иисус сказал ему, если сколько-нибудь можешь веровать, все возможно верующему. 아니 할 수 없어요. 이런 말 하지 말라는 거예요. 믿으면 된다는 거예요. Здесь говорится, не говорите, я не могу. Если вы будете верить, то все возможно. 그러니까 믿으면 되는데 믿음이 없으니까 매일 안 된다 하는 거예요. И вы же можете верить, но так как нет веры, вы каждый день говорите, что не получается. 마가복음 9장 29절에 이런 말씀이 있습니다. И даже от Марка 9:29 говорится так. 이르시되 기도 외에는 다른 것으로는 이런 유가 나갈 수 없느니라 하시니라. И сказал им, сей род не может выйти иначе, как от молитвы и поста. 귀신 들린 아들을 고쳐달라고 왔던 아버지에게 한 얘기입니다. 기도하면은 이러한 절대 불가능한 질병 같지도 해결이 되는 것이다. И это отец одного ребенка, который вселился в себя, сказал, что если молиться, то нету ничего невозможного. 지금 기억하고 있는 거예요, 성경 말씀? Вы же сейчас запомнили местописание? 또 듣고 다 잊어버리고 또 나는 힘들어요, 못해요. 이 얘기를 또 할 거예요? И вы еще раз забудете это местописание, и будете еще раз говорить, мне тяжело, я не могу. 그렇게 할 거예요, 안 할 거예요? Вы будете так делать или нет? 얼굴에 좀 그 힘 빠진 얼굴 좀 하고 날 쳐다보지 마세요, 좀 제발. И не смотрите на меня с таким лицом, где 아니 вы только 오늘 이 переживали. 어마어마한 은혜의 나의 표정이 이러고 나를 쳐다보지 말라라고요. И я еще раз говорю, что в такой благодатный день, наоборот, обретите силы, а не то, что с переживаниями сидите. 빌립보서 4장 13절에 이런 말씀이 있어요. И даже от Филиппийцам 4:13 говорится так. 내게 능력 주시는 자 안에서 내가 모든 것을 할 수 있느니라. Все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. 아멘입니까? Аминь. 아니 성도는 하나님의 말씀을 믿는 사람이 성도잖아요. И верующий же тот человек, который верит в Божие Слово. 그러면 우리에게 한계가 없다라는 거예요. Если так, это говорится, что у нас нету грани. 성경 한 구절 더 제가 읽어드릴게요. И еще раз прочитаю вам это местописание. 고린도전서 1장 27절로 28절입니다. 1 Коринфянам, 1 глава, с 27 по 28 стих. 예수님이 그 제자들에게 그동안 계속했던 메시지를 그 흐름을 내용의 핵심을 정확히 알았던 사람이 사도 바울이에요. 이 바울이 한 얘기예요. И именно апостол Павел среди учеников Иисуса, который правильно понял Божье Слово, он сказал так. 성경을 한번 봐봐라. 성경에 하나님이 택한 사람 중에 대부분은 미련한 자, 약한 자, 천한 자, 멸시받는 자들을 택하여 쓰지 않았느냐. И он говорит так, что Бог избрал немощие мира, чтобы посрамить сильное. 성경을 잘 보세요. 능력 있는 자 쓴 경우가 많지 않아요. И посмотрите в Библию, Бог использовал не таких людей, у которых было много сил. 연약한 자들을 들었었어요. И Бог в основном использовал именно немощных 자, 이 людей. 얘기는 연약한 자만 쓴단 말입니까? А что это говорится, что он будет только использовать теперь немощных людей? 그런 말이 아니에요. Это не так. 어떤 상황이든 상관없다라는 얘기예요. Говорится, что какая бы ситуация ни была, нету разницы. 내가 공부를 많이 했든 안 했든 내가 재산이 많든 없든 내가 능력이 있든 없든 아무 상관없이 하나님에게 붙잡힘 당하면 하나님이 함께하면 아무것도 문제되지 않는다 이 말하는 거예요. Здесь говорится о том, что учился я, не учился, имею я имущество или не имею, нет никакой разницы, если я вместе с Богом.
자기 자신을 보세요. 내가 좀 하나님이 날 쓴다고 하는데 문제 될 게 있나 없나 자기 얘기예요. Посмотрите сейчас на себе. Есть ли у вас сейчас такие проблемы, что Бог вас не будет использовать? 아니 전능하신 하나님이 나를 쓰신다고 할 때 내 문제 될 게 있어요 없어요? Когда всемогущий Бог хочет меня использовать, есть ли у меня проблемы или нету? 80 먹은 모세를 쓸 때 그게 문제가 됩니까? Когда Бог использовал Моисея, когда ему было 80 лет, это была проблема разве? 자, 목동인 어린아이를 들었었는데 문제가 돼요 안 돼요? Разве была проблема, когда он использовал того маленького пастуха? 아무도 문제가 되지 않았습니다. И ничто не стало проблемой. 근데 왜 나는 문제가 된다고 늘 하고 있어요? Но почему мы говорим, что вот я являюсь 뭐 때문에? проблемой? 돈이 없어서요? Почему? Потому что у меня нету денег? 배움이 없어서요? Или потому что я не учился? 뭐가 없어서 안 된다고 자꾸 얘기하고 있죠? Почему вы говорите не получается? 성경은 그렇게 말하고 있지 않아요. Библия нам так не говорит. 상관이 없다는 거예요. Библия нам говорит, что нету никакой разницы. 오늘 이 말씀을 여러분이 굳게 믿기를 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господа желаю благословлять, чтобы сегодня вы крепко ухватились за это слово. 참 우리 렘넌트들 보면요. 성적 때문에 나는 아무것도 못할 거야. 왜 그런 말도 안 되는 착각에 빠져 있습니까? И я не понимаю наших равно, почему они из-за каких-то оценок говорят, что не получается. 여러분의 인생의 성적은 아주 작은 부분에 불과한 거예요. И ваши оценки — это ваша жизнь самая малая. 성적이 여러분의 인생을 좌우하지 않는다니까요. Говорится, что оценки, они не управляют вашей жизнью. 그러면 학교 안 다니는 사람들은 어떻게 하나님께 쓰임 받았습니까? А если так, люди, которые не учат в школе, как они были использованы Богом? 무디라는 사람은요 초등학교밖에 안 나왔어요. Сам Муди, он только отучился в начальной школе. 뭐가 문제가 됩니까? И что проблема? 하나님께 쓰임 받으면 하나님이 함께하면 아무것도 문제가 되지 않습니다. Если Бог вместе, и вы вместе с Ним, то ничто не станет проблемой. 이게 좀 들리긴 들리는 거예요, 이 말씀이? Вы сейчас слушаете, о чем я говорю? 또 그냥 몽롱하게 앉아 있으면 이게 곤란합니다. 이거 진짜 말씀 들려야 돼 귀에. Если вы сейчас без никаких мыслей просто так сидите, то нельзя так. 이게 가슴에 딱 와 부딪혀야 돼요. И вы должны сейчас ухватиться и уверовать в это слово. 이게 충격이 딱 돼야 돼요. И вы должны, чтобы это записать в ваших сердцах. 그래서 나는 아무것도 문제되지 않는구나. 이제 기도할 수 있으면 되는구나. 그러면 됩니다. И вы должны осознать то, что я умею, я могу молиться, и ничто не станет проблемой. 믿음을 가지고 있으면 되겠구나. 그래야 돼요. Вы должны подумать так, что если есть вера, то это все. 오늘 본문에 보면은 두 사람이 나와요. И сегодня в кафедральном расписании говорится о двух людей. 아벨레라는 사람하고 아리스토블로라는 사람이 나옵니다. Говорится о человеке Апеллеса и Аристовул. 이 사람을 제가 여러 책에서 살펴보니까 뭐라고 나오냐면요. 로마서 16장 10절에 나오는 사람 이렇게 나와요. И в нескольких книгах я прочитала, и об этих двух человек только говорится, упоминается от Римлянам 16 главе, в 이 10 사람에 대해 стихе. 기록이 하나도 없어요. 그냥 로마서 16장 10절에 나오는 사람 이게 다예요, 다. И про этих людей только говорится вот только в одном местописании Библии. 그래서 제가 성경 대백과 사전이 있거든요. 이렇게 된 거, 이런 15권 이만한 거. 거기를 찾아봤는데 거기 뭐라죠? 로마서 16장 10절에 나오는 사람. 거기도 그렇게 나와요. И у меня даже есть большая энциклопедия Библии. Я посмотрела в словаре, там только они, говорится, в одном местописании упоминается. 자, 그런데 굉장히 충격적인 이야기예요. 뭐냐면 이 사람들에게 몇 가지 특징이 있어요. Но здесь говорится, что у этих людей было несколько особенностей. 그리스도 안에 있는 사람이라는 거예요. И первое, это то, что они были внутри Христа. 그 사람이 누군지 우린 몰라요. 그러나 한 가지 알 수 있는 거는 그리스도 안에 있는 사람. Мы не знаем, кто они, но мы знаем то, что они находились внутри Христа. 그리고 사도 바울이 볼 때 굉장히 중요한 사람을 여기고 자신의 로마서 전체를 쓴 이후에 거기다가 이들을 문안하라. 이들을 꼭 기억하라. 문안하라는 말은 기억하라는 말이거든요. 기억해야 할 사람이라고 기록한 거예요. И говорится, что в глазах апостола Павла это были очень ценные люди, поэтому здесь написал Писание, что приветствуйте их. 사도 바울은 입만 열면 한 말이 뭐냐면 우리 주 예수 그리스도 안에서라는 말을 늘 했어요. И апостол Павел всегда из его уст говорилось, что во Христе Иисусе. 이게 무슨 말이에요? А о чем это говорится? 복음 안에 있는 자란 뜻이에요. Говорится, что тот, который находится внутри Евангелия. 이게 무슨 말이에요? И о чем это говорит? 영적 세계를 아는 자라는 말이에요. Это говорит о том, что человек, который знает духовный мир. 이게 또 무슨 말입니까? И также о чем это говорит? 하나님이 함께하는 사람이란 말이에요. Это говорит о том, что человек, который вместе с Богом. 그거로 충분하다는 거예요. Говорится, с этим все достаточно.
여러분 그리스도 안에 있으면 충분한 겁니다. Если вы находитесь внутри Христа, то достаточно. 이 사람이 얼마나 많이 배웠느냐, 이 사람이 얼마나 재산이 많으냐, 그건 중요하지 않아요. Какое образование у этого человека, какое он имущество имеет, это нам не важно. 그리스도 안에 있는 자라고 하는 것은 충분한 겁니다. Нам достаточно тем, что этот человек находится внутри Христа. 여러분은 그리스도 안에 있는 자입니까? 그리스도 밖에 있는 자입니까? Вы люди, которые находятся внутри Иисуса или вне? 우리 교회 이름이 너무 좋다고들 다 그러더라고. 예수 안에. 일단 교회 오면 예수 안에 있게 되니까. И многие люди говорят, что какое красивое имя в нашей церкви внутри Иисуса. 그것으로 충분한 거예요. И в этом все достаточно. 여러분 스스로 난 충분하다 이런 생각이 되십니까? И думаете ли вы сами о себе, что все достаточно? 잘못하면요. 그리스도 안에 있는데도 나는 문제가 된다 생각하는 사람 많아요. Бывает так, что очень много людей говорят, даже если я нахожусь внутри Христа, все равно много проблем. 여러분 그 성경에 보면 갈릴리 바닷가에 바다를 갈 때 배를 제자들하고 예수님하고 배를 타고 같이 가는 이야기가 나오죠. И в Библии же говорится о том рассказе, когда Иисус в Галилее вместе с учениками на корабле. 그러다가 풍랑을 만납니다. И тогда они встретили большую такую волну. 그때 예수님은 배에서 자요. И тогда Иисус уснул на 제자들은 난리 корабле. 났어요. 죽는다고. И ученики, они все паниковали, что они 예수님 보고 우리 умрут. 좀 살려달라고. И они говорили Иисусу, спаси нас. 자, 한번 생각해 봅시다. 하늘과 땅의 모든 권세를 가지고 있는 그 예수님이 있는 그 배 안에 있는 그 제자들이 지금 어떤 상태죠? И те ученики, которые находились рядом с Иисусом, находились внутри Иисуса, какое у них состояние 풍랑을 было? 만나니까 죽겠다고 난리를 쳐요. И встретились они тогда с такими штормом, волнами, они сказали, что 근데 они 생각해 погибнут. 봅시다. 전 세계에서 가장 안전한 곳이 어디였을까? Но если посмотреть по всему миру, где самое безопасное место тогда? 어디가 가장 안전한 곳이 그때 당시요? И в те времена, где было самое безопасное место? 그리스도와 함께 있는 그곳이 가장 안전한 곳이었어요. Самое безопасное место было тем местом, где люди находились вместе с Христом. 배가 뒤집어지면 뭐 어떻습니까? А что тут такого, если даже корабль перевернулся бы? 제자들을 다 죽이겠어요? Разве Иисус бы допустил бы, чтобы ученики его 주님이 погибли, 함께 하는데 когда Бог вместе с ними? 우리는요 주님과 함께 있으면서 난 죽겠다고 맨날 난리치는 제자들과 같아요. Мы такие же, как эти ученики, пребывая вместе с Господом, но каждый день говорим, что вот мы умрем. 지금 주 안에 있는 자가 가장 안전한 거예요. Говорится, что сейчас человек, который находится внутри Господа, в самом безопасном месте находится. 주님과 함께 하지 않는 곳이 지금 평안한 것, 그 가장 위험한 곳이라니까요. И говорится, что тот, который вне Господа находится, сейчас опасное место. 어디가 가장 안전한 곳입니까? И где самое безопасное место? 이거를 자꾸 우리는 놓치는 거예요. И каждый раз мы это упускаем. 그래서 우리 부모들이요 자녀들을 키울 때 복음 안에서 안 키우면 가장 위험한 상태의 아이들을 방치하는 거예요. И когда наши родители, вы будете взращивать ваших детей вне Евангелия, то они могут попасть в самое опасное место. 세상에서 가장 안전한 곳이 그리스도 안에 있는 겁니다. Потому что самое безопасное место в этом мире, это когда человек находится внутри Христа. 여러분 세상은요. 여러분 24시간 쫓아다닌다고 지켜줄 수도 없어요. Потому что этот мир, даже если 24 часа будет бегать за вами, она не сможет сохранить вас. 하나님 없는 세상은 그야말로 이리가 가득한 곳이에요. Мир, который без Бога, это то место, где все злом наполнено. 사단이 우는 사자처럼 오늘 또 무너뜨릴 자를 호심탐탐 노리고 있는 게 세상입니다. Этот мир, потому что таков, что сатана, как плачущий лев, ищет кого поглотить сегодня. 그래서 그리스도 안에 있는 자가 가장 안전한 것이고 가장 축복된 것이에요. И поэтому человек, который находится внутри Христа, находится в самом безопасном месте, и также он находится в самом благословенном месте. 근데 가장 안타까운 건 뭐냐? 이 영적인 세계를 그렇게 말해도 불구하고 부모들은 너무 그 문제를 대충 소홀히 아예 무시하고 산다니까요. Жалко в том, что родители, даже зная об этом, они неправильно это 아이들이 всё делают. 공부 안 하면 난리를 치는데 예배 안 드리면 한 번도 난리를 안 치는 부모가 많아요. 성도가. 그거 영적 문제예요, 그거. Очень много верующих родителей, когда ребенок его не учится, они ругают его, когда 그 просто 자녀를 богослужение ругает. 완전히 지금 사단에게 먹이로 던지고 있는 거라니까요. Говорится, что сейчас сатана хочет поглотить этого ребенка. 그렇게 심각하게 생각한 적 있으세요? И родители, вы когда-нибудь подумали так? 그 아이의 미래가 앞으로 어떻게 될지 여러분 아세요? Знаете ли вы, какое будущее 언제 ваших 그 아이의 детей будет? 미래에 완전히 비극이 올지 어떻게 알아요? Как вы знаете, когда к ним трагедия может прийти? 정신 차려야 됩니다. И вы должны сейчас
прийти в свои чувства. 자녀를 사랑하십니까? Любите ли вы своих детей? 그러면 어디서 키워야 되겠어요? И если так, где вы должны их выращивать? 주 안에서 키워야 돼요. Вы должны их выращивать, воспитывать внутри Господа. 여기에 무심하다? 그건 정말 너무 나쁜 부모예요. И если вы игнорите это, то это очень плохой родитель. 가장 안전한 곳에 자녀를 키우세요. Вы должны выращивать своих детей в самом безопасном месте. 여기에 여러분이 24 눈물의 기도가 나와야 돼요. И именно здесь, на этом моменте, 24 часа, даже если в слезах, вы должны молиться за них. 아니 우리 부모가 돼서 뭘 놓고 기도할 겁니까? И вы же родители, как вы будете молиться? 예수님이 그러잖아. 네 자녀를 위해서 울라고. И Иисус же говорит, плачь за своего ребенка. 제발 먹을 것도 없고 뭐 그것 때문에 울지 말고 주 안에서 키우지 않는 걸 놓고 여러분이 통곡하고 우세요. Вы должны плакать о своем ребенке, а не о том, что вы голодные. 그런 눈물도 흘린 적이 없으면서 우리 자녀는 왜 안 되냐고요. 아이고 정말 주님이 보면 야 너부터 생각을 바꿔라 이러실 겁니다. И вы даже ни один раз не пустили слезинку за ваших детей, и что вы потом ожидаете от них? 그리스도 안에 있다는 것은 사단의 올무에서 완전히 해방시킨 상태로 산다는 겁니다. И то, что вы находитесь внутри Христа, это о том, что вы абсолютно совершенно вышли из сети 그리스도 сатаны. 안에 있다는 얘기는 지옥의 배경에서 빠져나온 상태로 산다는 거예요. А что такое находиться внутри Господа Христа? Это то, что человек вышел из власти-ада. 그리스도 안에 있다는 얘기는 그 원죄의 저주에서 해방됐다는 얘기예요. А то, что человек, который находится внутри Христа, тот человек, который вышел из бедствия и проклятия. 이거보다 축복된 게 어디 있겠습니까? И разве есть еще такое благословенное? 자녀들에게 돈 몇 푼 더 남겨줄까 걱정하지 마시고 그리스도 안에서 있는 삶을 살기 위해요. 우리가 집중하고 헌신하고 기도해야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что мы будем молиться именно за наших детей, касаемо, что как мы будем их выращивать в Евангелии, а не то, что сколько мы им потом имущество оставим. 오늘 본문에 보면 아벨라 아리스토블로는 이 부분을 정확히 알고 있는 사람이었다. И сегодня, в котором есть Писание, Апеллеса и Аристотель, те люди, которые знали это. 아멘이죠? Аминь. 이번에 그 아르메니아 가서 이 부분 놓고 이제 제가 메시지를 좀 했어요. И в Армении на этот раз, касаемо вот именно этого служения, я давал им такую проповедь. 그랬더니 이분들이 충격을 받았는지 나중에 아무 말을 못 하는 거예요. 그래서 막 너무 이게 충격이 됐다 그런 얘기를 하더라고요. И после моей проповеди, не знаю, насколько, может, они получили шок, и они не стали говорить со мной. 오늘 우리는 이 비밀을 명확하게 깨달아야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что сегодня эту тайну мы конкретно 두 познаем. 번째는요. Второе. 하나님께 인정받은 자라는 겁니다. Господь, человек, который признан Богом. 여기 보니까 그리스도 안에서 인정함을 받은 아벨레에게 문안하라 이렇게 나오거든요. И сегодня говорится, что приветствуйте Апеллеса, испытанного во Христе. 여러분 하나님께 인정받았다고 하는 것은요. 이거는 최고의 축복자인 줄로 믿습니다. Я верю тоже, то, что вы получили признание от самого Бога, то, что это самое благословенное. 우리는 이렇게 생각해요. 하나님께 인정받으면 뭐 열심히 착하게 바르게 많은 일을 해야 된다고 생각. 그렇지 않습니다. Мы думаем так, если получить признание от Бога, нам нужно что-то усердно делать, но это не так. 하나님은 도대체 누구를 인정할까요? Если так, Бог кого Он признает? 자, 성경에 보니까 하나님은 이삭을 인정하고 이스마엘을 인정하지 않았어요. И сегодня в Библии говорится, что Господь признал Исаака, но не признал Исмаиля. 이삭과 이스마엘의 차이는 뭐예요? А разница Исаака и Измаила какое? 한 사람은 언약 안에 있는 사람과 언약 밖에 있는 사람이에요. Один человек, который находился внутри завета, один человек, который находился вне завета. 하나님은 야곱을 인정하고 에스를 인정하지 않았어요. И Бог, Он признал Якова, но признал другого. 신기하게도 야곱은요 훨씬 인본주의 쓰고 이상한 성격을 가졌는데 에서가 훨씬 인간적이고 남성적이고 효자입니다. 근데 왜 하나님은 야곱을 인정하고 에서를 인정하지 않았을까요? Но почему даже когда Яков использовал гуманизм и все такое, почему он его признал? 그 인격적인 부분을 가지고 인정 여부를 결정한 게 아니거든요. Потому что Господь признает человека не по его внешности. 기준은 분명합니다. И
Критерий это точно. 복음 안에 있는가, 복음 밖에 있는가, Находится ли этот человек внутри Евангелия или вне? 언약 안에 있는가, 언약 밖에 있는가. Находится ли внутри завета или вне? 하나님은 아벨을 인정했는데 가인을 인정하지 않았어요. Почему Господь признал Авеля, но Он не признал Каина? 아벨이 인격적으로 훌륭해서 인정한 게 아니에요. Господь признал Авеля не потому, что по внешности он был каким-то хорошим. 히브리서에 뭐라고 나왔냐면 이렇게 나와요. 그의 예물을 하나님이 통하여 그를 받았다. 이렇게. И от евреям говорится, что Господь принял его приношение. 여러분, 아벨의 예물과 그 가인의 예물의 차이는 언약을 아느냐 모르느냐의 차이였던 거죠. Разница приношения Каина и Авеля была в том же, находится ли он внутри завета или нет. 자, 그렇다면 오늘 우리가 이 아벨레 그 다음에 아리스토블로 이들이 어떻게 해서 하나님께 인정받았는가라는 걸 예상할 수가 있는 거죠. И если так, сегодня мы можем понять, как именно Апеллес и Аристовул сегодня приняли это. 복음의 중요성을 알고 있었다라는 거 아니겠어요? Мы знаем то, что они знали о важности Евангелия. 이거는 굉장한 겁니다. И это очень важно. 이건 불신자들은 아주 가볍게 여기거나 무시하는 이야기지만 하나님 영적 세계를 알고 있는 우리는 하나님이 과연 어떤 기준으로 우리를 보는가를 볼 수 있는 아주 중요한 기준점이에요. И это очень самый важный критерий. Пусть даже если мирские люди могут игнорить это место, но именно мы, верующие, не можем это игнорировать. 그러니까 아무리 성실하고 착실해도 복음을 모른다면 하나님은 그를 인정할 수가 없다는 거예요. Насколько бы человек не жил добрыми делами, Бог не может его признать. 그럼 아무리 그가 부족하고 허물이 많고 실수가 많아도 그가 복음을 아는 사람이다. 그럼 하나님은 반드시 그를 인정하고 그를 쓰신다는 거예요. Но кажется, что даже если человек немощен и в чем-то недостаточен, но знает, Евангелие находится внутри него, 그 то 대표적인 Бог будет 인물이 사도 использовать его. 바울이에요. И именно представитель лицо это апостол Павел. 바울은요, 인격적으로 말하면 사실은 그 유대교인들한테는 인정받을지 모르지만 하나님 볼 때는요, 바울은 살인자입니다. И Павел в то время в глазах иудеев, наверное, получил признание, но в глазах Бога он был убийцей. 본인도 그런 얘기죠. 나는 죄인 중에 괴수였다 이렇게 얘기해요. Он же сам говорил, что я был убийцей. 근데 하나님은 바울의 인격을 봤으면 쓰지 않았겠죠. 근데 뭘 봤죠? 바울이 다메섹에 갈 때 언약이 뭔가를 깨닫는 거예요. Но Бог не посмотрел на его внешность. Он, когда шел в Дамаск, Господь посмотрел на то, что как он увидел завет. 그거로 끝난 겁니다. И на этом все закончилось. 그의 과거 묻지 않았어요. Его прошлое Бог не спрашивал. 그래서 그리스도 안에 있는 자는 새로운 피조물이니 보라 새 것이 되었도다. И поэтому мы говорим, что тот человек, который находится внутри Христа, новое творение. 물론 세상의 법으로는 말하죠. 그러나 하나님이 말할 때는 복음을 알았다 끝난 겁니다. И если в глазах Бога этот человек знает Евангелие, то на этом все закончено. 하나님이 그를 인정하는 거예요. И Бог будет его признавать. 이거보다 영광스러운 게 어디 있겠습니까? И есть ли еще лучшее, славное? 그리고 전도자의 삶을 사는 사람이 된 거죠. И этот человек стал человеком, который жил жизнью благовестника. 어떻게 전도자의 삶을 사냐? 이 은혜를 알면요 말할 수밖에 없어요. И как нужно жить жизнью благовестника? Если этот человек знает эту благодать, то он будет говорить. 그러니까 사도 바울이잖아. 나 같은 죄인을 쓰신 하나님. И Павел уже говорит, что Бог, который использовал такого грешника, как я, 나 같은 사람도 버리지 아니하시고 쓰시는 하나님의 은혜가 너무 그래서 전도자가 되는 거예요. он стал благовестником и всегда благодарит за ту благодать, несмотря ни на что Бог его использовал. 저는 성경 구절을 많이 외워야 전도자가 되는 게 아니고요. 이 은혜가 이해되면 전도자가 되는 거예요. И человек становится благовестником не потому, что он выучил много местописаний из Библии, а потому, что он понял это Евангелие. 그래서 로마서 16장 사람들을 보면 하나같이 그 사람의 인격이 어떤지 우리는 알 수 없습니다. 그러나 하나님께 인정받은 사람이라는 공통점이 있는 거죠. И Римлянам 16 главе мы не знаем их индивидуальность каждого, мы знаем то, что все они люди, которые были признаны Богом. 그래서 여러분 속지 마세요. И не обманывайтесь. 본인에게도 속지 말고 다른 성도님들에게도 속지 마세요. Не обманывайте самого себе и не обманывайтесь даже 자꾸 другим людям. 인격 여부를 가지고서 따지면은요 정말 속습니다. Если вы будете смотреть только на индивидуальность человека, то вы будете обманываться. 인격은 하나님이 필요에 따라서 만들어 가시는 거예요. Потому что индивидуальность он Бог каждому человеку дает. 나도 내 인격을 아무리 살펴봐도 그렇게 훌륭한 인격은 안 돼요. 그런데 하나님이 쓰신다는 거는 저도 인정해요. У меня не такая хорошая индивидуальность, но я знаю то, что Бог меня использует. 오늘 본문에 나오는 아벨레, 아리스토블로 그 사람의 인격이 어떤지 우리는 알 수 없습니다. 그러나 그들은 하나님이 쓰는 사람이 맞습니다.
И это два человека, которые сегодня Господь записали. Мы не знаем их качества, но мы знаем, что они были использованы Богом. 저는 이번에 우리 교회가 어렵지만 우리 교회가 큰 교회는 아니잖아요. 그럼에도 불구하고 세계 선교 놓고 마음에 담고 함께 마음을 모아서 헌신해 주시고 해서 이 세계복음화의 여정 속에 있는 교회이기 때문에 하나님은 여러분을 인정하고 쓰시는 겁니다. И так как мы не такая уж большая церковь, но так как мы хватили за ту миссию миссионерства многих стран, Бог поэтому и использует вас. 그 저는 너무 감사하더라고요. И я очень благодарен. 제가 앞에서 막 흥분한 건 뭐냐? 그만큼 중요하다는 얘기를 하기 위해서 한 얘기지. 하도 졸고 있을까봐 내가 한 거지. 너무 우리는 소중한 사람들이에요. Почему я несколько минут ранее немножко резко сказал? Не потому что что-то, а потому что вы очень ценные люди. 아멘이죠? Аминь. 아멘. 자, 세 번째 뭐냐? Третье. 사람에게도 인정을 받은 사람이에요. И человек, который даже получил признание от человека. 왜냐하면요, 이 바울이 볼 때 이 두 사람은요, 바울이 볼 때도 인정이 되는 사람이에요. Почему? Потому что в глазах даже Павла эти два человека получили признание. 하나님 앞에도 인정받지만 사람이 볼 때도 이야, 이 사람은 진짜 믿음의 사람이구나 이렇게 인정이 됐다는 거예요. Не только в глазах Бога они получили признание, даже в глазах человека Павла они получили такое признание, что действительно человек является человеком веры. 요셉을 보고 불신자인 보디발하고 바로 왕이 인정을 합니다. 이야, 너는 진짜 하나님을 믿는 사람이 맞구나 이렇게 인정을 해요. И посмотрев на Иосифа, неверующие, как Патифар и даже сам фараон, они признали Иосифа. 다니엘을 보고요, 불신자인 다리오 왕, 고레스 왕이 인정합니다. 이야, 너는 진짜 하나님을 믿는 사람이 맞구나 이렇게. И даже два царя, посмотрев на Даниила, даже они, являясь неверующими, они признали его. 이 인정, 사람에게 인정을 받게 되는 이유는요, 복음 증거 때문에 그렇습니다. Причина, почему они смогли тогда получить признание от человека, потому что они свидетельствовали об этом 사실 Евангелии. 우리가 인격이 전부는 아닙니다. 그러나 인격은 규모와 인격들을 갖춰야 할 이유는 이게요, 복음 증거와 아주 긴밀한 관계가 있기 때문에 그래요. Почему мы должны все равно иметь индивидуальность качества и наш масштаб? Потому что это имеет взаимоотношение с нашим признанием. 아, 난 복음이야. 그리고 마음껏 아주 그 인생을 완전히 그냥 방만하고 난잡하게 산다. 야, 이거는요, 하나님이 그때 되게 근심할 겁니다. 복음 증거가 중요하기 때문에 우리의 인격도 필요한 것이죠. Если человек будет говорить, я знаю Евангелие, и будет блуждать, творить, что хочет, это на самом деле неправильно. 사도행전 6장 3절에 보면 초대교회 중직자들은 사람들에게 칭찬받는 사람들이었어요. Также от Деяния 6.3 верующие ранней церкви получали похвалы от неверующих людей. 그래서 이렇게 나갑니다. 성령과 지혜가 충만한 사람들을 칭찬받는 그들을 중직자로 택했다. И поэтому в 3 стихе здесь говорится, выберите среди 7 человек, изведанных, исполненных Святого Духа. 오늘 공동회를 통해서 또 새로운 임직들이 많이 세워질 텐데요. 또 직분들이 여러분들이 이 복음 운동하는 것 때문에 우리가 때로는 규모를 갖추고 또 인격을 갖추는 이유가 있는 겁니다. И так как у нас после служения состоится всеобщее собрание и будут поставлены новые лица, я желаю, чтобы мы смогли принять их. 그래서 디모데전서 3장 1절로 13절에 보니까 교회 지도자는 사람들에게 책망 받는 것이 없는 사람으로 택하라 이렇게 나와요. 1 Тимофея 3:1-13 говорится, человек, который служит в церкви, не должен получать какие-то гонения. 왜 사람들에게 책망 받는 게 왜 문제가 되냐? 복음의 증거에 장애가 되기 때문에 그렇다. Потому что это может помешать свидетельству благовестия. 그래서 성도는 세 곳에서 인정받아야 돼요. И поэтому верующий должен в 3 местах получить признание. 첫째, Первое. 하나님께 인정받아야 돼. Он должен получить признание от Бога. 아멘. Аминь. 두 번째는요, Второе. 사람들에게 인정받아야 돼. Он должен уметь получать признание также от людей. 그러니까 여러분이 신앙생활하면서 이런 얘기를 한번 들어야 돼요. 야, 나는 집사님 보니까 권사님 보니까 장로님 보니까 진짜 신앙인 같군요. 이렇게 들어야 돼요. И в глазах человека вы должны казаться, как вот диакон или старший диакон или пресвитер, я должен жить так же. 옛날에는 제가요, 이렇게 미용실 머리 깎으러 가거나 이럴 때 선생님 같아요. 그러면요, 되게 속으로 기분 좋았거든요. 근데 지금은 선생님 같으면 기분 나빠요. 나보고 목사님 같아요. 그러면 그거 맞습니다. 그 말이 맞죠. 나를 보고서 선생님 같다고 하면 지금 내가 어떻게 살고 있는 거예요. 딱 아무래도 목사님 같아요. 이러면 잘 봤네요. 제가 목사입니다. 이렇게
요즘은 그 기쁘더라고요. И ранее, когда я ходила встретиться в салон, мне говорили, вот, учитель, мне тогда было нормально, но когда сейчас мне говорят, учитель, мне как-то неловко, потому что я же являюсь пастором, и я тоже хочу такое чувство им давать. 불신자가 여러분 보고 아유, 보살 같아요. 그래봐요. 그거 얼마나 그 기분 나쁜 일. 여러분 보고서 아 하나님의 자녀 같군요. 이래야지 보살 닮은 것 같아요. 그러면 그거 정말 안 좋은 겁니다. И вы в глазах человека должны действительно уметь получить признание подобно. 세 번째는 원수에게도 인정받아야 돼요. Третье, даже от врага вы должны получить признание. 사단이 볼 때, 야, 이 인간은 절대 안 되겠어. 인정받아야 В 됩니다. глазах сатаны вы должны казаться так, этот человек нельзя. 그래서 사단이 미리 여러분 보자마자 무서워서 떨고 나가야 돼요. И сатана, посмотрев на вас, он должен, наоборот, побояться и убежать. 뭐 우리 늘 듣는 얘기인데 이번에 이제 같이 간 우리 구영호 목사님이 그 얘기하더라고. 자기네 교회 권사님이 한 분 계신데 이 권사님 친구가 무당이라더라고. И вот пастор Куйоно, который со мной был в Армении, говорит, что в его церкви старшая диакониса, его друг, он является шаманом. 그 어떻게 무당이 되냐 했더니 고향 친구인데 이제 오래전에 떨어져 그러니까 고향 친구인데 떨어져 있다 보니까 나중에 무당돼 있더래요. 근데 그 소식을 듣고 전도하러 갔대요. 딱. И так как услышал об этой вести, что его друг стал шаманом, он посетил это место. 그러니까 전화상으로는 야 내가 누군데 우리 만나자 그리고 갔는데 이제 그 무당집을 이제 간 거죠. И этот человек сам представился с собой и пошел в этот дом. 근데 그 무당이 자기를 보자마자 그러대요. 야 나 너 친구하고 싶지 않으니까 나가라고 막 그러더래요. И этот шаман, посмотрев на него, оказывается, сказал, я не хочу даже с тобой разговаривать. И уходил. 그래가지고 이 권사님이 너무 기분이 좋아가지고 내가 하나님 자녀가 맞구나 그래가지고 И эта старшая диакониса настолько обрадовалась, что обрела такую уверенность, что я на самом деле являюсь Божьим чадом. 그날 막 감사헌금 하더래요. И в тот день, когда она принесла в церковь, 그래서 감사헌금을 했는데 뭐냐면 하나님의 자녀를 인정받은 날 해가지고 감사헌금 딱 했더래. и она принесла благодарственное пожертвование с темой. 그래서 그 뭔 일인가 해서 물어봤더니 그 얘기들이 친구가 무당인데 무당집 갔더니 너 친구하고 싶지 않으니까 오지 말라고. 너 딱 보는 순간 난 너 만나고 싶지 않다고 막 그래가지고 야 이게 하나님 자녀를 이렇게 무당이 먼저 아는구나. 너무 기분 좋았다 그러더라고요. И даже несмотря на то, что у этой старшей диаконисы эта шаман является другом, но когда она пошла туда проповедовать, этот человек сказал, что она не хочет с ним дружить. 사단이 여러분 딱 보고 아이고야 안 되겠다 이래야 돼요. И посмотрев на вас, он должен также сказать, что не хочет с вами связываться. 아유 친구 어서 와 이러면 곤란합니다. И немножко проблематично, если он будет говорить, добро пожаловать, друг мой, 자 скажет. 말씀을 맺습니다. Это заключение. 그래서 우리는 이렇게 하나님 앞에 그리스도 안에서 인정을 받아서 뭐 하자는 거냐? 세 부분을 살려야 돼요. И поэтому почему мы должны получить эти три признания в трех местах? Ради того, чтобы оживотворить три места. 237 나라 5천 종족을 살려야 합니다. Мы должны оживотворить 237 стран и 5000 племен. 정말 전 세계 가보면 알지만요. 복음을 몰라요. Мы знаем, что весь мир не знает Евангелия. 복음을 전하면요. 다 깜짝 놀래. 이런 얘기 처음 듣는다는 거예요. 교회를 그렇게 오래 다니는 사람들이. И когда мы проповедуем, даже люди, которые давно ходят в церковь, говорят, что мы впервые слышим такое. 이번에 그 사모님이 저한테 문자가 왔어요. 그래서 우리 잔사이한테 내가 좀 이렇게 좀 통역해서 좀 얘기하고 싶은데 뭐냐면 이번 메시지 너무 충격받았다는 거예요. И вот Самоним из Армении мне прислала такое обращение, что она получила шок от сегодняшнего от того послания. 그리스도에 대해서 처음 들었다는 거예요. 이게 말이 되는 겁니까? 그만큼 몰라요 사람들이. Она сказала, что она впервые так услышала о Христе. 그래서 뭐라고 하냐면요. 다음에 와서 아이들 앉혀놓고 그 아이들에게 이거 알려달라는 거예요. Она говорит, пастор, приезжайте в следующий раз, и я приведу уже детей сюда. 거기 지역의 목사님들이 이 우리 영상 다 녹화했거든요. 그거 보여줬는데 뭐라고 하냐면 이분들 언제 또 오냐. 우리 교회도 초청하고 싶다. 난리예요. 복음 거의 모르고 있습니다. И другие пастора тоже, услышав мою проповедь, сказали, что мы тоже хотим пригласить в нашу церковь этого пастора. В основном они не знают Евангелия. 237 5천 종족 살리는 일을 해야 합니다. И мы должны делать то служение, чтобы оживотворять 237 стран 두 번째, и 5000 사람들이 племен. 거의 정신 문제, 영적 문제, 질병에 걸려 있어요. И второе, в основном многие люди заболевают сейчас психическими 아니, проблемами. 이걸 어떻게 알 수 있냐면 духовными. 사람들이 거의 염려, 근심, 걱정해서 못 빠져나와. Как мы можем это узнать? В основном многие люди не могут выйти из переживаний. 여러분 생각해 보세요. 여러분 자녀들도요. 개인적으로 만나서 상담해 보세요. 전부 다 근심, 걱정에 가득 차 있어요. И собеседуйте с вашими детьми. В основном они тоже сейчас находятся в беспокойствах и 여러분 질병 переживаниях. 중에 무슨 질병이 가장 큰 무서운 질병인 줄 아세요?
절망에 이르는 병이에요. И знаете ли вы, самое худшее заболевание, это когда человек опускает руки. 그걸 키에르케고라는 학자가 그랬어요. 그건 죽음에 이르는 병이라고. И один ученый сказал, что это приводит к смерти. 사람들이 희망이 없다니까요. 그거보다 큰 병이 어디 있어요. И люди говорят, что нет надежды, это худшая болезнь. 그 병 걸린 시대에 치유해야 됩니다, 우리가. И в эту эпоху заболеваний мы должны исцелять. 복음 외에는 답이 없습니다. Потому что кроме Евангелия нету другого ответа. 뭐 돈을 싸서 주겠습니까? 뭐 어떻게 뭐 옆에서 염려하지 말라고 위로해서 되겠습니까? 복음 외에는 답이 없어요. Мы что, должны деньгами их успокаивать или еще как-то? Кроме Евангелия нету ответа. 세 번째는 우리 후대들이 다 무너지고 있어요. И третье, наше поколение сейчас в основном разрушаются. 지금 뭐가 옳은지 뭐가 잘못된지 구분도 못하는 나이에 이미 잘못된 사상과 세계관이 완전히 아이들 장악해 버렸다니까요. Они находятся еще в том возрасте, где не могут еще отличить хорошее от плохого, но они уже захвачены этим миром. 아이들은요 이게 좋은 건지 나쁜 건지 구분도 못해요. И дети, они не могут еще различать, хорошее ли это, плохое. 문화라고 하는 걸 가지고 막 접근해 오면요, 그게 다 좋다고 생각하고 거기에 다 그냥 저기 유혹돼 가지고 다 넘어지고 있는 거예요. Они сейчас просто следуют за одной культурой, и они думают, что это хорошее. 여러분 부모님의 말보다 강력한 건요 문화의 언어입니다. И для них лучшее всего это то, что говорит культура, а не его 여러분이 родители. 아무리 그건 잘못된 거라고 말해보세요. 애들 한번 딱 어떤 사상과 생각이 들어가죠. 절대 안 바뀌어요. Насколько бы вы ни говорили своему ребенку, это неправильно, они не будут вас слушать. 그렇게 무서운 거예요. Поэтому это страшное. 이 후대를 살려낼 수 있는 방법은 딱 하나밖에 없어요. 복음 외에는 답이 없습니다. Один способ их оживотворить, кроме Евангелия, нету ответа. 심각합니다. И 지금. это сейчас очень опасно. 그래서 우리 교회가 세 가지 뜰이 있는 교회를 회복하고 세우자고 하는 거예요. И поэтому мы сейчас хотим построить новый храм, чтобы было 3 двора в нем. 로마서 16장 사람들이 뭐 했죠? И люди римлянам 16 главы, что они делали? 로마의 교회를 세운 겁니다. Они поставили церковь в Риме. 이들이 가서 한 것이 로마 교회 세운 거예요. Что они делали там? Они 그럼 поставили 로마의 храм. 교회 건물만 세운 거냐? 그게 아니에요. Разве они только построили одно здание? 그걸 통해서 로마의 문화, 로마의 후대 다 살려낸 거예요. И благодаря этой церкви культура Рима все изменилось. 여러분이 천안이라고 하는 도시가 뭐 시골도 아니고 도시도 아니고 약간 어중간하긴 한데 그렇다고 해서 문화에 대해서 소외돼 있냐? 그런 것 같습니다. 이게 흑암 문화는 다 덮였어요. И наш город Чонан, она не такая деревня, но это не такой большой город. Мы находимся в среднем, но все равно культура тьмы захватила нас тоже. 여러분이 이 시대의 선구자라고 생각해야 돼요. Вы должны подумать, что вы в эту эпоху являетесь теми миссионерами. 남원자, 순례자, 정복자 이런 단어 쓰니까 와닿지 않을지 모르지만요. 여러분이 이 시대에 살릴 선구자입니다. И вы те люди в эту эпоху, которые должны оживотворять. 정말 이런 사명을 가지고 한번 세상을 보세요. 이게 할 일이 너무 많다는 거예요. И имея такое предназначение, посмотрите на этот мир, у вас очень много дел предстоит сделать. 뭐 우리 여기 권사님 계시지만 우리 이경훈 권사님 학교 가서 보면 알 거예요. 이게 학교가 옛날에 그런 순수함도 없어요. 아이들이 보통 문제 아니에요. 이걸 누군가가 손을 대지 않으면 안 돼. 우리가 아니면 할 사람이 없어요. И вот наша старшая диакониса Егиона, она является учительницей в начальной школе. Она очень хорошо знает, насколько сейчас все поменяло в школе. 여러분 너무 잘 알잖아요. 우리가 아니면 할 사람이 없다니까요. И мы же знаем сами хорошо, что если не мы, кто это сделает? 우리마저도 누군가 하겠지. 도대체 누가 합니까? 우리 아니면. Если мы тоже будем говорить, кто-то, наверное, другой это сделает, но тогда кто? 그래서 우리라도 하는 거예요. И даже если мы должны это делать. 우리가 뭐 뛰어나고 뭐 잘나고 어마어마하게 무슨 뭐 재능이 있어서 아니라 우리라도 하지 않으면 할 사람이 없다니까요. Не потому, что мы какие-то хорошие, достаточные. Нету, кроме нас, людей, которые будут это делать. 그 여기에 우리가 눈이 어두웠다 그러면 야, 이건 진짜 이제 답 없는 겁니다. И если мы не смотрим на это место, то это проблема. 여기에 우리마저 눈 어두워가지고 아유 난 모르겠어 난 안 할래 누군가 하겠지. 그러면 이제 이 세상에는 답이 없는 거예요. Если мы будем полагаться на другого человека, что этот человек, наверное, сделает, то в этом мире тогда нету никакого ответа. 제가 이렇게 얘기하는 게 약간 좀 협박처럼 들을지 모르지만 하나님이 볼 때는 너무너무 여러분 소중한 사람들이에요. И говорится, что даже если я так говорю, но в глазах Бога вы очень ценные люди. 좀 옆 사람한테 인사합시다. 당신은 정말 천에 하나 만에 하나 나올까 말까 한 사람입니다. 이렇게 얘기해 보세요. И давайте поздороваемся с человеком, что вы тот человек, который единственный. 아니 진짜 이게
천하보다 귀하다는 건 아무한테 하는 게 아니라 여러분한테 하는 거예요. Именно вам говорится, что нас ценные, бесценные люди. 우리 유선희 고사님 천에 안에 만에 하는 분이십니다. И вот наша старшая диакониса, вы очень бесценный человек. 우리 이혼 고사님 천에 안에 만에 하나 계신 우리 집사님이세요. И вот у нас также есть диакониса, которая также 아마 бесценная 아실 очень. 겁니다. 같이 나이 드신 분들 만나서 얘기해 보면요. 우리가 생각한 세계, 우리가 들었던 것과 전혀 다르게 세상은 살고 있어요. Именно взрослое поколение, которое сейчас проживает с нами, это те люди, которые живут уже в другой эпохе. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 오늘 우리에게 주신 이 말씀 붙잡고 정말 세계 살리는 선구자의 언약을 가지고 나가게 하옵소서. И дай нам сегодня хватиться за слово и дай жить жизнью миссионера. 복음 가진 남은 자, 순례자, 정복자의 인생을 날마다 살게 하옵소서. И дай каждый день проживать той жизнью пилигрима и завоевателя. 그래서 나를 만나는 모든 곳이 살아나게 하여 주옵소서. И пусть с каждым человеком, с кем бы я ни буду встречаться, все люди оживутся. 나를 만나는 모든 사람들이 치유되게 하여 주옵소서. И пусть каждый человек, который встречается со мной, исцелится. 나를 만나는 모든 사람들이 참된 기쁨과 행복 속에 살게 하여 주옵소서. И пусть каждый человек, который встречается вместе со мной, будет жить в истинном покое и миру. 그래서 흑암이 무너지고 하나님의 나라가 그 현장에 임하게 하옵소서. И пусть все силы тьмы сокрушатся на этих местах и снизойдет Божие Царство. 이 하나님의 말씀이 나에게 언약적 한이 되는 날이 되게 하옵소서. И пусть это станет тем временем, чтобы сегодняшнее Божье Слово для меня стало заветом. 예수 그리스도의 이름으로 Я молюсь 기도하옵나이다. именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь.